Nimit kha 3, ni 3 kha 11 kha 1, 2012, Sani ni. Zomi nam kipawlna zum kikupkhopna thu le panmun lakna, panmun piakna thu kikupna kinei hi. Hun gelna a khatna Reverend Kap Than Kam panin ah hun gelna, hun apna, thungetna tawh hong neihsak hi. Hun gelna nihna ZAP makaipi Zomi Pawl Cin Lam Pau panin ah thugenna hong nei ding hi. A thumna ah ZAP a bul panmun teelna neihna om ding hi. A lina ah Zomi minam panmunpi i ngimnate le thukhun thugualhnate kikupna pen bangci ding kinei ding hi. Kinei ding hi na, kikipsak pah ding hi. A ngana ah tua panmunte a kikipsak nadingin ah vekpi in ah thukimna kinei hi. A gukna ah Zomi kipawlna ZAP okatha panin ah Pawl Cin Lam Pau panin ah lungdam kohna thu hong nei ding hi. A sagihna ah Bahu thu kikopna thu teng khempeuh manta hi cih pen a duanzi mupa Da Khan Suan in ah hong pulak khia ding hi. A giatna ah ZAP zum kipawlna thuminsakna teng khempeuh Pasian hehpihna phatna dingin ah Pa Thang Khan Lian in hong nei ding hi, hong neihsak ding hi. Lungdam hi. Tuna a khatna ah Pa Kap Than Kam in ah i thu kikupna kipatna dingin ah thungetna tawh hong neihsak ding hi. Pa Kap Than Kam a sam hi pah ni. Itna le hehpihna tawh kicing van a sang vilam Topa lungdam ung ei. Ngai. ရက်စွဲ 3 ရက် 11 လပိုင်း 2012 Saturday အချိန် 10 နာရီ ဇိုမီအမျိုးသားလူမှုရေးအဖွဲ့ ZAT အလုပ်အမှုဆောင်ကော်မတီဝင် အစည်းအဝေးကြီး Zomi Association in Thailand ZAT EC meeting Zomi nam kipawlna zum kikupkhopna thu a mun C1BB မဲလကမ်း Thailand ZAT ရုံး ဗဟိုအလုပ်အမှုဆောင်အစည်းအဝေး အစည်းအဝေးအစီအစဉ် အစီအစဉ် 1 အရ Reverend ကပ် ထန်ကမ် မှ ဆက်ကပ်ခြင်းဖြင့် အစီအစဉ် စတင်သည်။ အစီအစဉ် 2 ZAT ဥက္ကဋ္ဌ ဇိုမီ ပေါ ကျင်လမ်ပေါ မှ အဖွင့်မိန့်ခွန်းပြောကြားခြင်း။ အစီအစဉ် 3 အရ ZAT ဗဟိုအဆင့် အလုပ်အမှုဆောင်ကော်မတီနေရာ ရွေးချယ်တင်မြှောက်အတည်ပြုခြင်း။ အစီအစဉ် 4 ဇိုမီအမျိုးသားလူမှုရေးအဖွဲ့မှ ဗဟိုလူမှုရေးရုံး၏ ရည်ရွယ်ချက်နှင့် စည်းကမ်းချက်များ ယာယီရေးဆွဲအတည်ပြုခြင်း။ အစီအစဉ် 5 အရ လက်တွေ့လုပ်ဆောင်ရန် အစီအစဉ်များ ဆွေးနွေး၍ ယာယီအတည်ပြုသော သဘောတူကြသည်။ အစီအစဉ် 6 အရ ဇိုမီအမျိုးသားအဖွဲ့ ZAT ဥက္ကဋ္ဌမှ ကျေးဇူးတင်စကားပြောကြားခြင်း။ အစီအစဉ် 7 အရ ZAT ဗဟိုအဆင့်အစည်းအဝေး အောင်မြင်စွာပြီးဆုံးကြောင်း ကြေညာခြင်း။ ZAT အတွင်းရေးမှူး ပါဒါခန့်ဆွေမှ ကြေညာမှတ်တမ်းတင်ပါသည်။ အစီအစဉ် 8 ZAT ရုံးဗဟိုအဆင့်အစည်းအဝေး အောင်မြင်စွာပြီးဆုံး အတည်ပြုနိုင်ကြောင်း ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းဆုတောင်းခြင်း ကိုထန်ခန့်လျန်မှ ဆောင်ရွက်သွားပါသည်။ အခု အစီအစဉ် 1 အရ Reverend ကပ် ထန်ကမ် မှ ဆက်ကပ်ခြင်းဖြင့် အစီအစဉ် စတင်ကြေညာပေးပါရန် Reverend ကပ် ထန်ကမ် ကို ဖိတ်ခေါ်ပါသည်။ Thum. Thugenna nihna ZAT makaipi Pa Paul Cin Lam Pau panin ah thu zaksakna nei ding hi. Paul Cin Lam Pau a sam hi pah ni. Lungdam ei, tuni ni 3, 11 kha 2012 kum in ah Zozum sungah meeting masa pen Bahu a sin Kawlgam kinei center, Zomi Center Thailand ah kinei ahih manin ah masa pen Topa min phat hang. Tuni in ah i kikup ding in ah bang hiam cih leh i makaipite in ah i tuntunna ah Zomi mah thupisak ding cih thubulphuh hi a, tua i thubulphuhna tawh kisai in ah Haksatna tampi kawmkal lakah tuni ciang Topa in Nuntuam gam tuam pan u le nau sanggamte i hong pankhoppihna hang tawh tuni in ah Zozum kihong zo in ah Zozum ah a sem ding a bawl dingte a panmun kitelna zong kinei zo ahih man zong tuni in ah hih tenga u le nau sanggamte in hong hanciampihna tungtawn un ah lungdamna hong ko masa ing. Tua ciang hih i thukhun tawh kisai in ah i tuntunna lumuhyi Kawlpau in a cih mah bangin ei Zomite pen a khat le khat i ki-it nading le i minam manthan loh nading i ngeina i laite hoih taka hih zum panin i makaih zawh nading, i zulh zawh nading, i puah zawh nading le UN dongah Zomi mah tawh i din zawh semsem nading tuni ciang Pasian hehpihna tawh EC khat in ah Zomi nam cih hong ciamteh mah bangin a mailam hun zong i omna i gam, i omna mun pen i gam i khua hi phot in ah puah ding, zun ding, mi tampi a dingin ah thupha hih ding, Pasian minthan nading, i minam lapsang thupha, minam le gam thupha ngah nading cih thu ngimna le gelna tawh hih Zomi Association Thailand ci in ah ZAT kipawlna kinei in ah, kipawlna a kineih zawh kum thum kum li bang pha in ah tun zum a kinei zo hi pan hi. Hih zum panin ah zum pan, zum bahu committee, bahu a sen a committee a kiphua hi a, tua committee a semten zong i minam le i gam mah itna sisan mah en viuveu in ah nakpi takin ah i hanciam ding kisam ding hi. I panmunna tawh kizui in ah mi tampi a dingin ah khuavak a tang zo i hih ciat nadingin zong Topa in i tan ciat thupha hong pia ta hen. Li, a gelna a lina Zomi kipawlna bahu sentha panin ah ngimnate, tuate thukhun thuvaite kipsak nading thu tua kikupna kinei hi. Mek, muang lai ciang a mek, mek. Mek, sing, mek. Tua sa om. Tua na mek, mek. Minam dang u le naute. Biakna le biakna le dahna nopna ah. I sim khen lo pen hi. Lo committee un ya. Ina den cha direct a sim hi suk. Khom khom lo ni ciang a, a lina tun let suk ding ha tei pah ding. Tua nga na ding. A lina hi ba aw. ရည်ရွယ်ချက် စည်းကမ်းချက်များ ကွယ်ပဲ ရည်ရွယ်ချက် စည်းကမ်းချက် အလီနာယုံ အလီနာ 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 ဟိုလုံးဝဆုံးကော်မတီ ရွေးချယ်တင်မြှောက်ခြင်း တင်မြှောက်ခြင်းမဟုတ် သူများ ဦးတည်ချက် ရည်ရွယ်ချက် အငါနာမဟုတ် သူအလီနာရဲ့တော့မန်တာဟိ အငါနာ ငါ ဦးတည်ချက် ရည်ရွယ်ချက် စည်းကမ်းချက် ဦးတည်ချက် ရည်ရွယ်ချက် စည်းကမ်းချက်များ စည်းမျဉ်းစည်းကမ်း စည်းမျဉ်းစည်းကမ်းချက် A pute a tu khiu khiu a zu tawh a ba tu kim. Khiu se. A zu te na kha. Tu i na chau ni lo sa. Tawh amau a hoih bek chan mai. Chan chung i na lo. Sa te ta. မူးယစ်ဆေးဝါးသုံးစွဲမှုများ လုံးဝ ตัวตะโกนท่าน่าสงสาร เจียดีนะ Yong a tuin maw. Yong sungah. ဦးတည်ချက်ပဲ ได้เปล่าอะ ลาออกนา ขัดไปปลูกเพลง นาเวียด นาขัดไปปลูก เงียบไปเงียบ เงียบมาแต่ที่สุดก็ลงมา Pau tam zai la. Tuna Zomi kipawlna center i nasep nadinga mun telna maw, tua panmun len teng i a min hong gen suk ning. A khatna makaipi Paul Cin Lam Pau. A nihna Lai At, Pa Dak Khan Suan. Lai At nihna Tang Thang Bawi Lian. Sumkem Lia Cing Pum. Sayen Sit Lia Mang Khek. Zum Nasem, Zum Sawl Tang Zang, Nu Kang Cing. A khatna Nu Kang Cing, a nihna Thang Tang Mawng Pian. A thumna Tang Kap Pu, a lina Tang Kap Kang. A tunga teng kikupna, a lina kikipsak hi. A ngana zum nasepna, tupna ngimna zuih ding thukhunte kikupna kinei hi. A nuai-a bangin kiat hi. A masa pen in ah tupna Zomi nam thu, a masa pen in Zomi nam thupi sak ding, a nihna ah Zomi nam lai le pupa ngeina kem cing ding. A nihna ngimna ah, ngimna a nuai-ah, a khatna ah Zomi nam biakna le dahna nopna vai-ah kipanpih ding. A neu a nihna ah minam dang u le naute tawh biakna le dahna nopna ah kipawlkhawm a sepkhop ding. A thumna ah omna khua le tui siangtho khanto nading semkhawm ding hi hang. A tunga thu tawh kisai teng khempeuh ZAT Thailand panin ah a kipawl ZAT thu kikupna sungah ciaptehna laibu sungah a kikipsak pah hi. ZAT thukhun mailam nasep nading thukhun vai pen 2012, kha 10 kha, kha 10 le kha 1, kha ni 20 ciangin ah thukhun thuvai, thukhun thuvaite kikup kik dingin ah kikhensat hi. Siam mawk ve. In a ngana tun Zomi ZAT makaipi pa in ah ZAT kipawlna hi minam vai tawh kisai gualzawhnate kinei ahih manin tua gualzawhna lungdam kohna thu tawm khat hong gen lai ding hi. Hong gen dingin ah Zomi makaipa Paul Cin Lam Pau sam ni. Lungdam e, tuni in ah Zomi nam mahmah Pasian hong piak Zomi namte i tuntunna ah khantoh nading le ki-itna kipumkhat nadingin hih bangin ah u le nau sanggamte in ah i minam sisan mah ci vivo in ah hun bei tha bei in ah hih bangin ah pangkhawm ni, kalsuan khawm ni cihna tawh hih bangin ah kikupkhopna nong pai uh, nong pai kim na ko masa ing. Tua ciang hih thukhun tawh kizui in ah i sep nading ah maban ah zong zum tawh a kiding hi ta ahih manin ah minam dangte tungah ahi zong zumpi UN te ahi zong sakhan committee te ahi zong KRC committee te ahi zong NGO committee te tungah etsuak ding le pahtawi theih nang, hong etteh theih nang in ah, hong paktat theih nang in ah hanciam in ah i hih zawh zahzah in ah nasia takin ah kalsuan khawm ni cih hong gen masa nuam ing. Tua mah bangin ah i zum le i minam zahtakna tawh mailam hun ah kikum khawm diamdiam in kalsuan khawm diamdiam le i minam le gam in zong thupha ngah ding cih zong i upna hi pah hi. Tua ahih manin ah Pasian zong minthang ding a, tua ciang i minam khempeuh ading mun tuam gam tuamte ading zong angtanna lianpi khat hong suak ding ahih manin ah mailam hun ah hanciam in ah kalsuan khawm in ah sang in ah nasia zaw in ah ngaihsutnate sang khan in ah refugee sunga Zomite om i hi hangin ah i lungsim pen Pasian in picing takin thupha hong piaksate zangkhawm ciat ni cih zong hong zasak nuam ing. Tua ciangin ah tuni in ah hih bangin meeting khopna tungtawn in ah i biak Pasian in i mabante ah a kitangsamna khempeuh tungah Kha Siangtho Pasian hong makaih in hong gualzawhpih in, vantung mi siangthote in hong kalsuanpih in ah i tan ciat in ah i bangkua, i minam, i beh i phung sungah thupha namcin hong tung ta hen. Lungdam hi. Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. I hun a tawp nadingin ah i hun teng khempeuh hong zawhpih Pasian hehpihna tawh hong zawhpih ahi Pa Pasian tungah phatna hong piaksak ding le mailam hun kalsuan ziate khempeuh i tangtung zawh nadingin ah i pa, i pu ci mai ni, Pu Thang Khan Lian Kawlgam lam pan a hong pai ahi i pupi in ah hun teng khempeuh zawhzawhna hong neihsak ahi i Pa Pasian tungah lungdam kohna hong neihsak dingin ah a sam hi pah ni. Halleluiah, kong biak uh a siangtho vanglian Topa Pasian, leitung mi tampi tak na bawl hangin nangmah hong tel lo mi tampi tak om a, nangmah hong bia lo mi tampi tak om hangin ko Zomite in na bawlsa mite in nangmah hong tel a, nangmah hong bi thei ka hih manin na tungah lungdam ung kong. Thum. Tuni in ah Thai gam ah Zo Zumpi meeting kikuhna Pasian gualzawhpih a min lungdamna ko in ah tuni in ah gualzo hang ci in ah khutbetna tawh muak ni.